All Manipur Printing Technologists Association na SHINDUNA Print Summit 2024 Future of Printing and Packaging Industry HAIBA thimda NONGMAGI OIBA National Seminar ama Hotel Imphal ki Sangai Hall da Ngasi Pangthokkhre National Seminar adu hawdokpagi thoramda Trade, Commerce and Industries ki Joint Director Dr. Polem Lenin AMTA ki President Y Samarendra BOSEM ki Chairman Professor A Joy Kumar Print Summit ki Chairman Dr. Ningomam Sarat Chandrana Maru Eba Mitung Lensing Oina Saruk Yaki Tonga ba Printing Press ki Miyoi Kiana Saruk Yaki ba Thoram Aduda Amta ki President Y Samarendra na hai Ngasi Pangthokkhre National Seminar asina State asida leiriba Printing Press singgi magun hengat han na ba hotnabada achoba mateng ama oiragani ngasi di advance oiba technology kya lakpadagi quality leiba product kya amasu puthoknare Masigi mathakta 3D ki printing makhal amasu pak san namna rakli afaba makhal ki printing lakpaga iroinana packaging ki thabak asisu yamna maru oiba ama oirakli hauzik India ki oina printing press lak ani makhairom lei aduga state asigina printing press chanyang khairom lei India amasung state asigi printing press sing asina quality leiba printing amadi packaging puthokpada mateng oina ba ngasigi national seminar asi pangthokpani haina mahakna makha takhi Hana di koi printing da hairami hujik di packaging na muk advance ho chale packaging yaw dragadi amata yaraktre any printing ji packaging phajana tawragdi yadre anything ai koi gi chana na ba thak na ba domestic item yaw hujik di packaging da loi labni na packaging ju printing tobom daga le na sigi khitang koi gi manipur da leiba pressing da khitang kana na ba India ki level da or koi ki other abroad ki countries ki level da lakna na ba koi chinja bani and India da jo koi legacy presi lak ani makhai mu lai and koi federation all India federation of master printers si ka tied up tau jaraga koi si chinja bani lai ba koi ki technology no ba technology mayam si khitang koi da kana na ba paisa ki na ta ba production du khitang phajana ba koi ki public ta nungai na ba adu ki koi chinja bani at the same time hujik ti printing ase 3D printing su la amni na hujik so advance hoye gre aduna khandana yangbiu newspaper national paper se koi croroma ayuki pungma da puthoi bani pung nungdang e baro ho paulo ga crore puthoi bani sigi posi yangbiu ana this is very important seminar ana koi na tawjari si state ko na kana na ba degi as well koi ki printer me am da khitang knowledge leina na ba adugi pangthok chaba koi seminar makhalamani Print Summit ki Chairman Dr. Ningomam Sarat Chandrana Moderator Oikiba Technical Session da UNACO ki CMD and Irabanta MU ki Research and Development Cell ki Director Professor CH Ibol Amadi Trade, Commerce and Industries ki Joint Director Dr. P. Lenina Resource Person Oina Wangangki